Дида цо тӀехьалда хъван бихьана, муридас вирд гьабулаго, гьоркьоб лъабго нухалъ кӀалъазе ккани, цӀидасан гьабизе кколилан. Бокьилан лъазе именно кидаб вирд гьабулаго, шазилиябищ, накъшбандиябищ. Мисаллъи, шазилияб тӀарикъат гьабулаго, шаригӀат вирд гьабулаго, гьоркьоб кӀалъанани, гьеб вирд цӀидасан гьабизе кколаро, гьебги холаро. Амма рабитӀа гьабулеб бугони, шазили букӀа, накъшбанди букӀа, рабитӀа гьабулеб бугони, цӀидасан гьабулеб. Гьанже гьаб къадаб дица абичӀо гьанив жоги. Дица цо гьикъана кӀудиясда, къаддасаллагьу сирругьу, ГӀали-афандиясда. Гьанже кӀудияв вирд гьабулел ругин, ахӀани как. Бакьулъ щун вукӀани, шаригӀат вирд гьабулеб мисалалъе. Как ахӀани. Гьанже щиб гьабулеб? Ва абун цинги, авалалда бугонани, цӀидасан дагьаб бугон гьабун гьечӀони, цӀидасан гьабизе бигьа жо ишха. Бакьулъ щун бугони вирд гьабулаго. Гьанже балагьилиха, рес кколеб бугонани цӀидасан гьабилила, рес кколеб гьечӀонани гьабун алда бацӀцӀинил. Ина, алхӀамдулиллагь, камкӀинха. Гьема, гъос-гъос къаса къатлъу гьажуха, нилъее закон буго, закон. Диеги буго, нужееги буго.